Hi everyone, to aji time khan sob mili kena Majang Lee Official aro Letezu Watai duijon YouTube te pra kiman kama ase, ami khan sob mili kena sabo. Hoile bi video etu pra age na jai age te first ami la video like kuri dibi aro channel te notun thakishe koile channel bi subscribe kuri kena side te bell icon thakibo etu bi on kuri kena video sai dibi koi kena request kura ase. Chalo guys, to video start na kura age te kun kun Majang Lee la big fan ase koi kena tai la janibo mon ase koi kena comment kuri thakishe. Apuni khan sob ke Majang Lee la side pra ekta message ahi kena ase, huni lobi. Chalo, chalo, thank you so much. Apni khan hi support kuri kena uthai la ase. To apni khan ke kinka mana kuribo? Ketiaba to apni khan la kotha bi hunibo to na. Thank you so much. Ini sob nimite. Okay guys, to ami khan first Letezu wala sai lobo. Ami la ekta subscriber ase. Tai every video te Letezu wala janibo mon ase koi kena koi ase aro ami Letezu wala na bana pra tai mon biya pai kena ami ke inbox bi kuri kena mon biya pa ase de. To ami khan sob mili kena first tai la sai lobo. Letezu wa pra tai to ML players ase de. Kun kun ML lovers ase? Chalo guys, to Letezu wa pra channel khuli kena thaka to June 15, 2018 pra start kuri kena ase tai. Aro 2018 to 24 bitor te tai subscriber kamai kena thaka to 4 lakh 6K subscriber ase, 4,06,000 subscriber kamai kena ase, 406K. Aro etu bitor te video upload kuri kena thaka to 692 video upload kuri kena ase tai. Etia tai la daily average jai kena sabo ami khan sob. To Letezu wa laga daily average to, Letezu wa laga tai la nam lua pra ami jai kena saishile matha ghuri jaise tai la monthly estimate revenue to sai kena. Chalo guys, to tai la daily average to 211 plus dollar kama ase tai, tai la daily average to 211 show kuri kena ase, etia hoile bi etu plus kama ase tai. Aro tai la weekly average te saishe koile tai weekly te 1.5K plus dollar kama ase tai. Tai la weekly average ase 1.5K dollar plus kama ase de. Chalo guys, to etia tai laga monthly estimate sai lo ami khan tai laga. Tai laga estimate monthly to 6.3K dollar plus kama ase. 6.3K dollar to 101.2K dollar tak kama ase tai. To etu 6.3K dollar to INR te kiman ula ase ami khan sob mili kena sabo. 6.3K dollar. 6.3K dollar screen te sabi ami dekhai dibo apuni khan ke. 6.3K dollar. 6.3K dollar to tai la monthly estimate ase de. To tai 5,22,213.93 Indian rupee kama ase tai. 5,22,213 plus kama ase tai. Yate tu khali 5 lakh show kuri ase tai laga monthly estimate to, hoile bi tai yate 5 dekha ase koile 6 lakh bi kamai thakibo pare tai la monthly tu. Aro 5.50 bi kamai thakibo pare, 7 lakh bi kamai thakibo pare. Yate show kuri kena thaka tu 5 lakh plus ase, sai lobi. Aro etia tai la yearly sabo ami khan sob mili kena. Letezu wala yearly estimate tu 75.9K dollar kama ase tai. Tai la yearly estimate tu 75.9K dollar. Etu bi sai lobo de, bishi kama ase tai, 75.9K. 75.9K dollar na. To sai lobi apuni khan sob. Tai la yearly estimate tu yate etu estimate lagai ase, etu para bi bishi kama ase, hoile bi tai la yearly estimate tu 62,91,396.54 Indian rupee. 62 lakh plus kama ase tai yearly te. Yate 62 dekha ase koile tai crore bi punchi kena thakibo pare kunba time te tu. Chalo guys, to tai laga Letezu wa laga kun request kuri thakishe, tai la video aji tu loi kena ahi jaise. Apuni la sathi khan ke bi share kuri dibi de, apuni karne khali apuni koi thakishe hoile bi apuni nimite banai dise etu para. Video tu like kuri dibi, share kuri dibi, aro sathi khan ke bi share kuri dibi. Latest wala sai thakishe koile ami la matha ghuri thakibole ase, tai bishi kam ase. Chalo guys, to latest wala to hoise, etia to Majang Lee Official, sob manu la favorite YouTuber, tai laga sai lobo nasa age te ami kiba ekta koi dibo mon ase. Tai etu Majang Lee Official nakhole age te Naga New Bro Yaps koi kena ekta channel, purana channel thakishe. Tai tate 2 lakh na 1 lakh plus subscriber thakishe. Tate monetize on kura nai de, 1 taka bi kama nai de etu channel te to, purana channel te to. Bishi manu bhabi thakibo, tai tate bi bishi kamai thakishe naki koi kena bhabi thakibo. Etu para purana channel te to tai 1 taka bi kama nai, tai laga monetize on kura nai. Tai etia Majang Lee Official laga bi tai monetize on nakuri kena 1 saal par hoi kena etia monetize on kura tu 1 month nishina hi hoi kena ase de. Etia 1 month tai monetize on kura tu 1 month nishina hi hoi kena ase. Etu bitor te tai kiman kamai kena ase, ami khan sob mili kena sabo. Chalo guys, to Majang Lee Official para bishi manu tai bishi kama ase bhabi thakibo, etu para koi dia ase de. Chalo guys, to Majang Lee Official para channel khuli kena thaka tu etu Majang Lee Official la channel tu November 12, 2022 te khuli kena ase. November 12, 2022 te create kurise tai etu channel tu. Aro etu 2022 to 24 bitor te tai subscriber kamai kena thaka tu 62.4K subscriber kamai kena ase. Etu bitor te tai video upload kura tu khali 16 video hi upload kuri kena ase. Etu 16 video te tai 60 plus subscriber kamai loise. Etia tai la daily average sabo, tai la daily average ase 0.98 dollar ase de. Tai monetize on kuri kena bishi deri howa nai. Tai la daily average ase 0.98 dollar. Tai video bi moina te ek bar nishina upload kuri ase, aro tai la weekly average te jaise koile 7 dollar to 110 dollar dekha ase. Etia hoile bi etia 7 dollar hi sabi de, lowest phale sabi. Tai la weekly average ase 7 dollar. Ene 7, 8 up down thakibo tai, 6, 7, 8 na. To ketiaba tu 4, 5, 6, 7, 8 etu bitor te pai ja ase tai weekly average tu. Etia tai laga monthly estimate earning tu ami khan sob mili kena sabo de. Majang Lee Official la monthly estimate ase, tai monetize on kuri kena etia tak kama la tu 30 dollar kamai kena ase tai, 30, yate estimate 30 dekha ase. To etia 30 dekha ase hoile bi ketiaba tu 1 dollar tu upor niche bi hoi jai de. Etia tu etu para tai 29, 30, 35 enika kamai thakibo tai monthly te. Tai bhal para video upload kuri kena jaise koile olop bishi kamabo, hoile bi tai video bi time to time upload kuri thake. Aro tai enika kamai thaki kena jaise koile tai la yearly average hobo, yearly estimate hobo 354 dollar. Tai enika ajikali nishina video olop olop upload kuri kena jai thakise koile tai yearly te bi bishi kamabo naparibo. Tai tu 354 yate estimate dikha ase, to 400 bi ponchi jabo, ketiaba tu 500 bi ponchi jabo, yearly te 500 dollar. Chalo guys, to etu 30 dollar tu kiman ula ase, ami khan sob mili kena sabo. 30 dollar tu kunba tu 30 dollar kua tu bishi kua ase naki bhabi thakibo, etu para dikhai dibo de. 30 dollar tu, 30 dollar tu 2486.73 Indian rupee ula ase de. 2400, 500, 600 enika kama ase tai. Tai la monthly estimate tu 2000, 3000 enika kama ase de, bishi kama ase nabhabibi. Chalo guys, to tai enika kamai thakise koile yearly tak tu kiman hoi jabo, ami khan sob mili kena sabo. 354 dollar ase tai. Ajikali nishina enika 30, 20 enika dollar moina te pai thakise koile tai yearly te ulabo, tai laga yearly estimate tu 354, 354 thakise na, yeah, 354 tu tai yearly te enika jai thakise koile 29,343.41 Indian rupee. 29, 30, 31 enika kamabo tai ajikali nishina enika olop olop moina te ekta duita video upload kuri kena jai thakise koile tai bishi kamabo naparibo. Tai daily, weekly duita tinta video upload kuri kena jaise koile tai olop bishi kamabo paribo. Aro tai etia monetize on kura bi 1 month bi hua nai de, etu para tai bishi kamai thakise enika nabhabibi. Chalo guys, to aji to Majangli la bi hoise, latest Zoo wala bi hoise. Etia next video te tu kun koi thakisho? Ekta, ya, Jonah koi kena, Jonah na, ya, Jonah he thakibo. Sob manu Jonah la nam para viral kuri ase tai ke. Jonah, God Messenger koi kena, bishi manu comment te koi thakishe de ami ke. Next tu God Messenger, God Messenger tai la loi kena ahibi koi ase ami ke. Hoile bi ami tu etu tu ene misa mishi koa ase naki bhabi thakishe, God Messenger koa tu. To ami jai kena God Messenger search kurishe YouTube te, to Jonah ulaishe. Tai la janibo mon thakishe koile channel subscribe kuri kena support kuri thakibi aro God Messenger versus kun la janibo mon ase etu comment te kobi. Aro bishi manu koi thakishe ami ke. Subscriber kunba 1 lakh ase, kunba 50,000 ase, aro etu duita bitor te kile enka bana ase koi ase ami ke. Ene banabo koishe koile 1 lakh, 1 lakh barabar subscriber laga estimate show kuribi koishe, revenue share kuribi koishe, hoile bi ami tu etu bi bhal ase apuni koa laga idea bi bishi bhal ase, hoile bi ami tu subscribers khan la kotha huni ase, tai khan kun la janibo mon ase koi, tai etu khan lagai loi kena ahi ase, etu para mon bia napabi, ami la subscribers khan para Majangli aro etu la banabi koile ami etu la video banai kena ahi ase. Chalo guys, to kun kun last tak sai dishe, thank you so much. Ami khan next video te log kuribo, bye bye.